Аиааиреи ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵра инамаданы Гагра араион ахада Иури Ҳагәышьа идҵа инақәыршәын, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Асҭана Арсҭааи иара убас зхатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз иҭахаз Рамзан Кунжиеви Али Нагаеви рҭаацәа Гагра араион аҿы ауадақәа рыҭоуп. Асҭана Арсҭаа аибашьра даветерануп, иара ианашьоуп агәымшәаразы амедал, ахшара рацәа драбуп. Уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит иҭаацәеи иареи анхарҭа ҭыԥ амхны Гагра араион аҟны инхоижьҭеи. Убри аҟнытә хҿык змоу ауадақәа зеиӷьыҟам ҳамҭоуп ас еиԥш аҭаацәа рацәа рзы. Ҽаанбзиала шәниаат, еиқәшәаз зегьы, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи гәырӷьара амш, 30 шықәса ахыҵра аиааира. Хәыҷык нервничать ҟасҵозар саҭашәымҵан. Аиашаз исҳәоит, 78 шықәса ауада амхны ҳаҩнан. Иахьа уажәраанӡа ҳаит, хәыҷык ицәгьан, аха иахьа абри аҩыза ҳамҭа ҳзыҟашәҵеит. Иҭабуп идуӡӡаны абри аус иахаҵгылаз, иазааԥсаз, аԥсы ахазҵаз, ҳзыргәырӷьаша аус иахьа иҳашәҳәеит. Еснагь шәгәарақәа рҿы агәырӷьара ҟалааит, ҽаанбзиала шәниа. Али Нагаев иҭаацәа ауадақәа рыҭара ацеремониа ашҟа изымааит, аха ацаԥхақәа рзырышьҭуеит. Иҭахаз Рамзан Кунжиев ихьӡала ҳамҭас ирыҭо ауада ацаԥхақәа иԥҳа Карина Кунжиева лнапаҿы илырҭеит. Шықәсыбжак ҵуеит, нас, арҭ арзаҳалқәа гәаҳҭоижьҭеи, ара иҟоуп иҵегьы аветеранцәа иалазҵахьаз, аха ҳара иалкааны иазгәаҳҭеит уажәраанӡа аҳәынҭқар иҿынтәи акагьы змауцыз, иара убас ахшара рацәа ахьыҟаз аҭаҳцәара аҿынтәи раԥхьа иргыланы абри аҭаҳцәара алкаан ауаҭах арыҭаразы. Зхатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз аҭаҳцәара арҭ арзаҳал аларҵахьан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иусбарҭахь. Убрантәи ашәҟәы иаҳзааз инақәыршәаны, арҭ аҩ-ҭаҳцәарак иҭахаз рҭаҳцәа ирыҭан иахьа ауаҭахқәа. Гәыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа Аиааира ду амшныҳәа, уаҳа ахаан аԥсуаа ҳҭоурых аҿы еибашьра Анцәа иҟаимҵааит. Гагра араион ахадара аколлектив аҿы иҟоуп ҩыџьа аветеранцәа. Аиубилеитә рыцхә инадҳәаланы дара иранашьан аԥсареи аԥаратә ҳамҭеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.